1 miljard inimest maailma rahvastikust on kirjaoskamatud, neist 2/3 on naised. Ei ole. Rikkus ja kõrgharidus ei ole pöördvõrdelised ega ka mitte sama tähenduslikud. Need on kaks täiesti erinevat asja. Oleneb ikkagi eelkõige inimesest endast. Mitte haridusest, vaid inimesest endast. Nii et noored, laske käia! Üsna suur ainult viis, kuidas mitte kõrgharidused rikkaks saada oleks pärandus. Üle 2,5 miljardi inimese peavad toime tulema vähem kui 2 USA dollariga päevas. Kas sa saaksid ümmega suure maest? Suurema ja! No sina sõrmine! Must on Ferrari ja ostan omal suurema ja! No. Ostan omale hästi palju autosi ja suure teleka ja hästi suure maja. Alari Kivisaar. Sellepärast, et ta teeb hästi palju saateid. Eits. Tublid inimesed. See on hästi palju raha ja kuulsad inimesed, kus laulavad hästi palju. Rikkus on see, kellel jääb väga palju üle. Vaen on see, kellel on kogu aeg midagi puud. Eesti vanasõna ütleb, kes lapsena õpib, see suurena tark. Sellepärast, et on mõistusunniku, et siis sa oleks tark ja supliks ka koolis ainult mitele ja siis kui sa kuskile lähed, näiteks keegi küsib sudest midagi, siis sa oskad kohe kõikidele asjadele vastata. Mida tähendab teie jaoks rikkus? Rikkus tähendab minu jaoks kõigepealt vaimseid väärtusi, tarkust. Eluga toime tulla ja rakendada seda tarkust ühe eesmärgi nimel. Mitte, et nüüd väga materiaalselt rikkaks saada, aga et endaga rahul olla, et andsin kõik oma teadmised, et olla edukas. Ja vaesus on teatavasti rikkuse vastand sõna. Vaene inimene on see, kes on vaimust vaene, nagu juba Eesti rahvas vanasõna ütleb vaimust vaene rumala inimese kohta. Vaene inimene on see, kellel ei ole perekonda ja vaene inimene on see, kellele raha napib. Ja need kaks viimast on oma vahel ka selles suhtes seotud, et minu mõelest on Eestis ikkagi üsna vaene just see vanem põlgkond, pensionäride põlgkond. Ja kui neil siis ei ole ka lapsi ja lapselapsi, kes neid toetaks ja aitaks, siis on ta tõepoolest kohe väga vaene, nii materiaalselt kui ka vaimult. Ei oota! Kas Eesti raha võiks jääda meile? Võiks jääda. Noh, ma võtan seda normaalselt. Et ilmselt see on meie jaoks parim variant ilmselt. 39% Eesti üle 65-aastastest elab vaesuse riskis. Sellega oleme 3. kohal Läti ja Küprose järel. Mina olen küll vaene olnud. Mis arvad? Noh, ma olen käinud tööl, muidugi ma olen oma pensioni välja teeninud. Ja mul on üks poeg. Ta on ka ilma töötaga. Nüüd saangi, et ma arvan, et mu käed jälle töötavad ja lapsed on terved. Eesti vanaduspensionid on palju vähem kui 50% Eesti keskmisest palgast. Euroopa Liidus on pension 60-80% keskmisest palgast. Hinnanguliselt on Eestis 100 000 inimest, kellel ei ole tööd.